¿Cómo saber si está funcionando la alarma de tu BYD? Es muy fácil. En este momento, digamos, estoy dentro del vehículo, lo tengo encendido, vamos a cerrar la puerta, lo apagamos y bloqueamos desde adentro con la llave. Verificamos que se abatieron los espejos y ya en ese momento está cerrado. ¿Qué hacemos? Desde adentro tratamos de abrir y así se activa y así verificamos que está funcionando el sistema de alarma.